Hello viewers, chutu manu khan moikhan ke toh hoile kiba ekta bhal hoise koile bi, nohole kiba ekta bia incident log paise koile bi, moikhan laga case tu hoile take up kurile bi within a few days etu tu harai jai. Hoile bi dangor manu khan la toh hoile tai khan ke kiba bhal ekta hoise koile bi, nohole ekta bia incident log paise koile bi, etu laga case tu hoile bishi lamba chora tani jai. Eneka hoa time te bishi conspiracy theories olai. Bia bi bhal bi bishi huni. Eneka huna time te huna khan moikhan aro sa khan moikhan he matha khora ekta thake. Etu nishina he January 16, 2025 morning din te 54 year old Bollywood star Saif Ali Khan ke ekjon manu tai laga ghor te ghusi kena attack kura thakise. Etu laga case opor te etia tak bishi confusion te ase. Alag alag conspiracy theories olai kena matha khora ekta huni pa ase. Aro international issue nishina hoi ja bi huni pa ase. To aji laga video te viewers khan, etu conspiracy theories khan ki ase? Aro there are some questions etia tak bi answer kuribole napara. To aji laga video te etu conspiracy theories khan ki ase? Aro etia tak nation pra janibole napara questions khan ki ase? Apna khan ke koi dibole etu video loi kena ahi ase. Etu ke further naja age te, etia moikhan sob pra moikhan laga dimag fresh kuribole Saif Ali Khan ke kineka attack kura thakise, etu recap hunibo. Moikhan sob pra hunise ki 16 of January 2025, ekdam morning te 2 AM phale Saif Ali Khan laga ghor te kuntu 12 floor te thakise, tai laga bedroom tu, tate ekta chur manu ghusi kena tai ke chaku pra attack kurise. Chaku pra attack kura piche te etu culprit tu hoile, accused tu hoile polai jaise. Eneka polai ja piche te Saif Ali Khan tu hoile tai laga ghor pra namai kena, tai laga gari bi naloi jai kena, achanak auto aha ke rokhai kena tai tu loi ja thakise. Loi jai kena Lilavati Hospital tai tu admit kurise. Aro etu time te tai logote accompany, tai laga ghor manu khan tu hoile tai laga elder son aro ekta chutu bacha kuntu 4 years old hi thakise, tai jun pra accompany kuri kena hospital te pongcha huni pai ase. To tate treatment kura piche te 5 days buhi kena 21 January 2025 din te tai tu hospital pra release kura thakise. Etu laga case te police khan pra investigate kura time te accused laga cap aro tai laga muk te cover kura handkerchief tu hoile Saif Ali Khan laga last bacha laga room te paise. Aro CCTV khan scan kuri kena culprit tu hoile identified kurise. Tai laga naam najanile bi tai laga face tu hoile identified kuribole parise. Eneka hoa pra Mumbai police khan 30 teams nishina form hoi kena etu accused tu dhuribole tahan bisara thakise. Alag alag street te nohoi alag alag jaga laga CCTV scan kuri kuri na ja time te etu manu tu hoile tai ekdam dangor crime commit kura piche te bi nearby te tai tu berai kena eneka thaka dikhi paise. Last te tai Thane te tai ekta jaga te, ekdam lonely jaga te etu chokra tu dhura thakise. Dhuri kena tai laga naam huda time te tai laga naam tu hoile ekdam lamba ase. Apna khan ke moi screen te dekhai dibo. Tai laga naam tu etu ase. Aro tai tu hoile Bangladesh manu ase koi kena huni pa ase. Moi first te international issue nishina hoi jai ase kowa tu etu nimite kowa ase. Etu accused tu hoile tai Meghalaya laga river ekta par kuri kena India te ghusi kena tate ekta Aadhaar card nakli banai kena tai laga naam tu hoile Bijoy Das di kena tai eneka Mumbai te kam kuri kena thakise koi kena tai pra confess kura thakise. Etia tai ke ki saja dibole ase, etu announce kura nai. Kile koile Etu laga case tu hoile etia tak bi solve kura nai. Conspiracy nohole answer kuribole napara questions khan bishi ase. Etia moikhan sob para janibo, nation as a whole, moikhan para answer kuribole napara questions khan ki ase? Number one te kowa tu hoile, kile etu manu ekdam high rise building te main entrance para ghusibole parise? Etu hudi ase nation para. Nohole entrance te security protocol tu maintain kura nai niki? Ekta eminent person ase, to security protocol tu maintain kuri kena thakibo, guard khan tu thakibole ase. To etu security protocol tu kile maintain kura nai koi ase. Aru ekta question tu, etu rati guard khan tu ghumai kena thakise niki? Huna hisab te guard khan bi ghumai kena thakise koise. Hoile tu khali etu rati ghumaise na dusra rati te bi guard khan tu kinaka thakise? Etu nation para janibole mon hua etu ekta ase. Aru ekta tu hoile Saif Ali Khan logote etu accused tu jhagara kuri kena thaka time te there will be a commotion, hala chila tu thakibole sure ase. Enaka hua time te etu ghor bithor te thaka male staff khan kile act kura nai? Saif Ali Khan ke kile madad kura nai? Etu accused tu thuribole kile kosis kura nai? Mota khan para koi ase. Aru ekta tu hoile etu accused tu Saif Ali Khan la room para olai jai kena Saif Ali Khan garden te thaka flower bithor te 2 hours nimite lokai kena thakise koise. To questions tu Saif Ali Khan laga garden te iman lamba nimite kile lokabole parise? Kun para bi Saif Ali Khan laga premises te etu manu tu bisara nai niki koi kena hudi ase. Aru ekta question tu kile limited CCTV camera koi ase? CCTV camera tu kile iman nai? Saif Ali Khan laga bedroom kote takhan jhagara hoise tate bi nai. Nohole main entrance te nohole side side te etu laga building te CCTV camera tu kile rakha nai koi kena huda ekta ase. Aru ekta main tu hoile Saif Ali Khan jokhom pa piche te khali Saif Ali Khan bacha duitai tai ke accompany kuri kena Lilavati Hospital te pongcha thakise. To nation para janibole mon hua tu hoile tai laga maiki Kareena Kapoor Khan tai bi thakise. Niju maiki hoi kena niju mota jokhom pa ke hospital te jabole kile tai bi aha nai koi kena huda ekta ase. Instead tai tai laga sister Karishma Kapoor laga ghor te jaise koina huni pa ase. Aru ekta janibole mon hua tu hoile etu tu police khan ke koa nation para CCTV footage te dikha aru police khan para arrest kura manu tu hoile kile alag alag ase? Tai jun kile iman difference ase? Nohua manu hi thurise niki koi kena etia nation para janibole mon hua etu ekta ase. Maharashtra Minister Nitesh Rane para koise ki Saif Ali Khan ke attack kura tu hosa incident ase na nohole it is just a planned drama, koi ase. Aru ekta question tu etu laga attack hua time te Saif Ali Khan laga ghor te thaka manu khan para emergency helpline ke kile call kura nai etu koi ase. Aru ekta tu hoile jodi Saif Ali Khan laga spinal cord te injured hoise koile tu within 5 days, within some few days tai tu iman phat kile recover kuribole parise koi kena ekdam unanswerable question. Etia nation para janibole mon hua tu etu ase. Conspiracy theory tu etia moi koa nisna family problems te bi tahan ekjon ekjon ke mon bia pa ase niki? Kile koile Saif Ali Khan jokhom paise, Kareena Kapoor tai logote hospital te ja nai. Aro tai khan para hi eneka accident hua time te, incident ola time te emergency helpline khan ke kile call kura nai? Etia bishi etu nishina conspiracy theories olai kena etu laga case tu etia tak bi solve hua nai. Age te koa nishina police khan para etu hosa manu thurise na misa manu thurise kobole napare. CCTV footage te thaka alag aro tahan para thura manu tu alag eneka dikhi pai ase koi kena manu khan para bishi koi ase. Aro ekta tu hoile police khan para etu chokra kuntu thuri kena ase tai laga kotha tu hoile translate kuribole napare koi ase. Toh Mumbai te Bangladeshi manu khan nai naki? Nohole Bangladesh kotha jana manu nai naki? Tahan etia tak etu manu laga full details tu kile translate kuribole napare koi kena nation pra janibole mon hoi ekta ase. Nohole agete moi pra koa nisna Saif Ali Khan laga last bacha laga room te accused laga handkerchief paise aro cap ekta paise. Police khan pra investigate kura time te. Aro etu laga cap bithor te accused laga chuli bi paise. To, etia tak kile police khan pra DNA test kuri kena etu manu tu hosa culprit nohoi na hoi, etu kile reveal nokuri koi kena nation pra janibole mon hua question ekta duita enaka ase. So viewers, etia moi pra koi kena ja time te, aro moi pra nation pra janibole mon hua questions huda time te, apna khan bi ki bhabna ase? Comment section te likhibole request kura bi janai di ase. To aji laga video te mohan sob pra huni kena thaka Saif Ali Khan opor te ekjon manu, etia sob manu pra koi ase ki tai toh Bangladesh manu ase koi kena, tai pra attack kura incident opor te bishi conspiracy theories khan olai kena ase, bishi questions khan etia tak bi answer kuribole napara. Etu khan aji laga video pra viewers khan apna khan ke share kuri di ase. Aro last te moi laga video bhal ase koile morom pra like, comment, share kuri dibi. Aro moi laga channel te notun aha khan bi moi laga channel ke support kuribole request kura viewers khan apna khan sob ke janai di ase.